Aldaw na naman po kita ngunyanin Domingo, March 14, 2021. Mag-iisa, sabay na hindi kaya kung wala ka. Sa liwat po na minabalikan sa inyong paboritong Sunday habit, ini po ang SD Oligaw City, Kapehan sa Radyo. Bago, sama na, halika na. Sa pangaran po kan bilog na pwersa kan SD Oligaw City sa pangingaynot kan samuyang mabuot na Schools Division Superintendent Sir Nelson S. Morales Jr. Sa pangaran po kan bilog na pwersa kan SD Oligaw City sa pangayanon kan samuyang mabuot na Schools Division Superintendent Sir Nelson S. Morales Jr. Education. Katuwang ang samuyang bagong Assistant Schools Division Superintendent Ma Maylani L. Galicia. Siyempre yaon din ang mga mahihigos na Education Program Supervisors na parte kan Curriculum Implementation Division sa pangayon ni Ma'am Tita V. Ahir. May dalang bagong pananaw. Yaon din ang School Governance and Operations Division sa pangayon ni Sir Ernie M. Barangkel. Oh, sama na, halika na. Ang Administrative Unit Go education. sa pangayon ni Sir John Nobela. Yaon dyan siyempre ang accounting, budget, cashier, personnel and supply. Ang nasa maintenance unit. Trabaho tagumpay ang pupunta. Siyempre yaon din ang legal unit. Go education. Sa pangaran po kang 36,000 learners, more than 1,400 teachers, as in mga non-teaching personnel kan SD Oligaw City, good morning po sa Saindugabos. Na ang busina, palapit na ang Ini po siyempre ang sinong amiga sa radyo. sama na, Ces Nasalita. ka na. Ang babaeng surog sa tama. Aragad suklit sa sala. Minataong galang po sa Saindugabos, sana po nasa maray kamong kamugtakan asin dainin anuman mga kahadetan o mga problema sa buhay. Namiss ko po kamo mga tugang. And syempre kasabay ta po dyan sa Lado Technical si Kuya Manny Tutanyes. Education. Go education. Sa mga listeners na po sa DZGB AM and then sa mga avid fans ta dyan sa DZGB News Online. Kung may mga komento po kamo, mga suggestion, pwede po kamo mag-type dyan sa suggestion box, comment box, kan sa inyong mga comments or suggestion para po madangog po an sa inyong mga boses. Digdi po sa SD Oligaw City sa radyo, syempre may boses kamo. And then sa mga listeners naman po sa DZGB AM, pwede po kamo mag-text sa 0908-595-5313. Ulitin ko po 0908-595-5313. Para po yan sa Smart. And then sa Globe number naman, pwede ka mo mag-text sa 0955-908-4474. Ulitin ko po 0955-908-4474. Go education. Sakay na't makiisa, sabay na hindi kaya kung wala ka. Nagmahon po ako mga tugang ta nakabalik po grarayan sa inyong lingkod digdi sa tuyang programa. For the past months po kasi super busy ang sa inyong lingkod sa mga trabaho ta po bilang social mobilization na senior education program specialist. May mga kaipon po kitang asikasuhon pag-abot sa linkages and partnership. And then usually pag year-end and start of the year, very busy po talaga kami dyan sa samuyang opisina. So anyway, ipagpadagos na po sa tuyang mga
oro istorya digdi sa tuyang programa. So basically dakol po kitang mga diskusyon, mga impormasyon na dapat ipaabot sa satuyang listening public. Namista nga ni ang mga nagkapirang mga bulan. Anyway, so ano po ang satuyang mga diskusyon ngunya na pagkaaga, March 14, 2021. Of course, i-discuss na po digdi ang nangyaring Management Committee meeting sa SDO Ligao City. Kanakalis lang po ining Biyernes. So anong mga marhay na mga pwede tang ihiras na informasyon later lang po. And then, syempre, discuss naman digdi ang amendments on the calendar of activities pursuant to DepEd Order Number 2, Series 2021. And then, itong mga trainings na nangyari sa SDO Ligao City, particularmente sa mga importanteng training araw kan, training on the literacy or on the literacy instruction course for SDO Ligao City reading teachers and education leaders. And then of course, nagkaigwa din ki Teaching Beyond the Box. Teaching Beyond the Box, empowering the English teachers for improved teaching. Ini po ang first SDO Ligao City English Teachers Virtual Conference. And maliban po dyan, nagkaigwa man kami nagkapira mga turnover ceremonies. So this activity, mga turnover ceremonies, parte po ini kan mga donasyon man na naresibi kan SDO Ligao City sa satuyang mga generous na mga donors na minasuporta po sa samuyang SDO para po mapakaray ang mga eskwelahan asin para sa benepisyo kan sa tuyang mga learners. And then, kanakalihis na aldaw man po, nagkaigwa kami dyan ki Brigada Eskwela Division Search for the 2020 Best Implementing Schools. Ini pong mga eskwelahan na nag-undergo po ki search sa division level, saro digdi, ay duwa digdi, one from the elementary and one from the secondary will be the representative of the division para sa gigibuho na 2020 Regional Brigada Eskwela Awards and Stakeholders Appreciation. So, iyan po ang mga nagkakapera sa satuyang mga ididiskutir mo niya na pagkaaldaw digdi sa satuyang programa. So, po nanta digdi mga tugang sa nangyaring Management Committee meeting. Sabi ko nga ni po, ini ang first SDO Management Committee meeting for 2021. Naginibo po dyan sa Latera sa Function Hall, Kawa-Kawa, Ligao City. Ginibo ini po kanakalihis na March 12, 2021, nagpoon alas 8, sundo alas 5 nin pagkahapon. So may program of activities kita digdi, manungod po sa nasabing aktibidad. In the morning, nagkaigwa ki Superintendent's Hour ang samuyang SDS na si Sir Nelson Morales. And then sinundan ini kan mga updates man kan opisina kan samuyang bagong asumer na Assistant Schools Division Superintendent na si Ma'am Maylani Galicia. So basically, duman po sa nangyaring Superintendent's Hour, ang pinaka-highlights duman, so ano ang direksyon kan samuyang opisina, lalong-lalo na pag-abot sa pagtaoki, di kalidad na edukasyon sa satuyang mga learners, mga ligawenyo learners. So pinagsaysay niya po duman kung ano sa mga strategiya, mga mekanismo na dapat libuhon, kan opisina, tangani na, ining mga school heads man, ma-empower o matauwanin giya para po sa mga lakdang man na dapat gibuhon. Lalong-lalo na ngunya na nasa pandemya po ang satuyang mode of education. Talagang dipisil. May mga kadipisilan actually, nasa adjustment kita kanakalis na taon. Little by little, slowly, naging adjustable naman sa tuyang mga learners, pati ang sa tuyang mga maestra. Alagad, along the way, igwa pa man giraray na mga problema na kinaatubang ang sa tuyang mga teachers and ang sa tuyang mga estudyante. Alagad, sabi ta nga ni,
with the continuous effort kan sa muyang opisina, na-address naman itong mga problemang ito, mga challenges na pigsasabi nga ni. So duman, piglataggan sa muyang superintendent sa mga mekanisman, mga strategiya. And then, isaro pa sa sabi ta nga ni, highlight duman, mangyayari pong pagbalasa sa samuyang mga school heads, as in mga public schools district supervisor. So, tinawan doon duman ni SDS Nelson Morales na dai matatapos ngunya na Marso, na dai magkaigwa po ki reshuffling an sa tuyang mga school heads. Bunsod ini sa pigapudtang professional development o professional growth para sa satuyang mga school heads. Ta sabi nga niya, paghaloy ka na Kuya Manny sa surong eskwelahan, nagiging lesser productive ka na. Lesser productive in the sense na, syempre, tuo mo na ang pasikot-sikot. Midbid mo na ang gabos na mga tao dyan sa komunidad. Midbid mo na ang mga teachers mo. Kumbaga, gamay mo na ang gabos. So, dahil ka matataawaling challenge na dagdagan pa sa mga efforts na ginibo mo. Kaya usually, nagiging lesser productive na o bako na masyadong epektibo ang sa tuyang mga school heads. So, mas magayon na magkaigwa kipagbalasa. Ha? Ilipat ang sarong school head duman sa sarong eskwelahan, dahil taaram kung harayo o harani. Tadyan sa muya Kuya Manny, igwa kaming tulong kategorya dyan kan mga eskwelahan. May pigaapod kitang mayon unit, may mga coastals, may mga upland. Siyempre sa upland, mga bulod na mga eskwelahan, sa coastal, duman ito sa harayo na. Sa parting pasiring na sa Piyuduran. Siyempre, hura-harayo na ito. And then, sa mayon unit, pasiring duman sa Tabako. So, iba, siyempre, bilang mga school head, gusto rin da, kung sa insindaharan duman sinda ma-assign. Pero, sabi nga ni Sir, dai niya pig-consider. So, haran ang sarong school head sa eskwelahan. Mas magayo na ma-experience kan mga school heads na harayo, tangani na, kumbaga matawan sila ng oportunidad o challenge na ma-improve ang sarong eskwelahan. So, maliban digdi sa mga school heads na ini, pati an sa tuya mga public schools, district supervisors, magkakaigwa man ki reshuffling. So, continuous ang reshuffling bako sa na ini ngunyan, lagad continuous ini. Tangani na mahiling, ma-experience kan sa tuyang mga public schools, district supervisor, kung paano ang experience man o ang feel. Halimbawa, ma-assign ka duman sa coastal school o kaya sa upland school. Pero ang kagayunan duman Kuya Manny, sabi nga ni Sir, nung nailuwas niya na magkakaigwa ki pagbalasa o reshuffling, wara pa duman sa mga school heads o mga PSDSS na nagduman sa sayang opisina, tangani na maghagad ki pabor na kung pwede, dai siya ma-assign. So, duman naging very happy ang samuyang SDS. Kasi it means, simple lang, willing ang sa tuyang mga school heads and sin mga PSDSS na akuon ang saindang mga trabaho. Kung sain man sinda i-assign. And that's a good sign. Kasi, habita nga dapat maging handa kita. Whatever it takes us, ang pinaka-importante, we deliver our responsibility, we do our duties and functions, tangani na makapagserbe sa satuyang mga kaakian. Tagline Kuya Manny, para sa bata, para sa bayan. Okay, duman naman sa ginibong updates kan sa muyang ASDS na si Ma'am Melanie Galicia, syempre pagtawan niya man ng emphasis sa mga trabaho, critical functions kan sa iyang opisina sa Assistant Schools Division Superintendent. Primero duman, bilang head kan Bids and Awards Committee, nagtauman siya ki mga insights, kung ano mga critical functions na dapat niyang gibuhon. Then sa pagiging chairman kan Selection Committee or the PSB, Personal Selection Committee. So magugma ang naging Mancom, naging maugma, naging produktibo, ang naging Mancom
kan SDO Ligao City. So kinahapunan dai ko na naatenderan ko yamani ang nangyaring mga activities kasi nagdumana po ako sa Bunga Elementary School para naman sa nangyaring turnover ceremony kan Milo Philippines. Tanakasabay ko duman ang regional head kan Milo Philippines na si Sir Francis Nasalita. So personally yaon siya duman to look and to have a feel kung ano ang nangyari sa turnover ceremony kan Milo PE Kits. Ta initabi mga tugang na Milo, saro po ini sa donors, active donors kan SDO Ligao City pagabot sa implementasyon kan Basic Education Learning Continuity Plan. So saro sa mga magkagayunan po is nagtao sinda ki mga Milo PE Kits for grades 1 and 2 sa SDO Ligao City, sa mga teachers, as in sa mga non-teaching personnel. Ayan. So, grade 1 and 2, students for the first quarter. Next quarter po, matao naman sinda para sa grades 3 and 4. Then, the next quarter, tatawa naman nindang mga Milo PE Kits ang grades 5 and 6. And personally, nag-commit po siya sa SDO Ligao City through the Social Mobilization Unit na aside from the Milo PE Kits, Milo Philippines will be donating mga sapatos man po from grades 1 to grade 6. So, yan po ang naging aktibidad kanakalihis na Biyernes. Although, base digdi sa program of activities, pagkahapon, mga updates na lang, as in mga information dissemination campaign na lang po ang ginibo kan iba-ibang mga units kan SDO or kan CID nagkaigwa din man ki updating si Ma'am Tita Via here ang chief kan CID, then si SGOD naman in behalf of Sir Ernie M. Barangel yaon duman si Ma'am Emmeline to give the updating for the SGOD, and then for the admin division, yaon duman si Sir John Nobela being the AO5 designate. And then updating from the finance, from the budget, and other organizations like NEU, PESFA, the NAPSHI, and then the Appstore. So, yan po ang nangyari kanakalihis na Biyernes. So, pasiring po kita digdi sa pigapod ta mga turnover ceremonies. So, ang SDO Ligao City, mapakaswerte ngo niya na taon, Kuya Manny. Paglaog pa sa nakan January, nagkaigwa na kami ki turnover ceremony. So, sabi ko nga ni Kasubago, ang Milo Philippines naging partner ta. Kan nagspoon o naglaog ang January 2021. Kan nakalihis na January 27, 8,929 Milo PE kits ang pigdonar kan Milo Philippines. And it was personally donated by the regional head na daingani pong iba kundi si Sir Francis Nasalita. So thank you very much, Sir Francis, for the continuous love to the Liga Wenyo learners. I hope this will not be the end but only the beginning of a more productive partnership between Milo Philippines and then SDO Ligao City. Ha? Sabi mo nga ni, payaba mo kami. So, we thank you very much for that love na tatao mo sa muya. And then, paglaog naman Kuya Manny kang February, maswerte na naman, so SDO Ligao City particularmente, so mga personahes, ta more than 600 na mga relief goods ang itinao sa satuyang mga learners sa sampulong eskwelahan, tapos sa mga SDO personnel. Ha? Ini pong mga relief goods, hali man po ini sa SDO Taguig City and Pateros na naging partner man po kan SDO Ligao City. Ha? So this is through the effort of SDS Gary Materum. So sa mga personahes po, from the SDO Taguig City and Pateros, thank you very much sa mga school heads and then sa mga
mga mga teachers and the learners na nagtao po, nag-share kan sa indang mga donations para po sa nasabing relief good donation sa samuyang eskwelahan, sa satuyang mga eskwelahan, and then sa SDO personnel. Sampulong mga eskwelahan ko yaman naging recipient ka ni. So talaga sabi ko duman sa mga school heads, itao itong mga relief goods duman talaga sa mga pobreng-pobre. So mga nangangaipo lalong-lalo na nangangaipong maray na medyo may kakapusan. Kaya naging pasalamat man na nag-abot ini. Itong mga relief goods na ito, Kuya Manny, so mga packs, kada packs may mga laog na mga noodles, mga canned goods, face mask, face shield, may mga sabon, and then igwa pa nga duman mga bado. So, isuma total, base duman sa naging amount na donasyon ka na sabing SDO, uminabot ito sa 440,000 pesos. So, hamaki mo yan, kadakula kan amount. So, it's only one way of saying, talagang, pag blessed ang sarong division, blessed ang sarong division, talagang mahiling mo na, dakul ang nagpapahiling ki pagkamuot. Kumaga, sharing is part of caring. So, we thank so much SDO Taguig City and Pateros. Okay, so maliban pa dyan, Kuya Manny, kan nakalihis na March, day pa lang nahaloy, kang March 4, nagduma naman kami sa 4 na eskwelahan sa Coastal. So, nagkaigwa kami ki-turnover ceremony para sa mga food packs man, 200 food packs na hali man ini sa DepEd Regional Office. So, ang naging recipient po kan mga food packs na ini, iyon mga estudyante kan Tambak Elementary School, Maunon Elementary School, Kabarian Elementary School, and then, ano pa susaro? Nakaliwang ko na susaro. Basta 4 po yan ang mga eskwelahan sa Coastal School. Ayan. So, nagpasalamat duman ang sa tuyang mga barangay officials man kasi napili an sa indang mga kaakian, mga aki ninda para maging recipient ka nasabing mga food packs. Okay. So, mga tugang, igwa na po kitang 27 minutes makalis po an 11:00 nin pagkaaga. So, pasiring naman kita digdi sa pigtaram ko po sa Indo na amendments po sa satuyang school calendar. School calendar of activities. Kanakalis na aldaw po, nagpaluwas nin sarong DepEd order and DepEd Central Office. This is an amendment to DepEd Order number 030 Series 2020. Amendments to DepEd Order number 007 Series 2020, particularly on the school calendar and activities for school year 2020-2021. So, ano po ang nag-trigger sa DepEd Central Office para ipaluwas po ining pigaputang DepEd Order number 012 relative sa school calendar and activities. So, sabi po digdi sa nasabing memorandum, basado daw po sa pinagibong continuous monitoring na ginibok ang Department of Education Central Office sa mga aktibidades, sa manlailain na formative assessment, portfolio, and learning activities and outputs given to the learners relative sa implementasyon kan Basic Education Learning Continuity Plan, nahiling po ninda naigwa po kitang pigaapod na mga identified need to address the learning gaps. Mga learning gaps po ini. Na ini pong mga learning gaps na ini, nangyari po ini dahilan sa pigaapod tang kakulangan sa oportunidad para po magkaigwa ki face-to-face learning. So, maliban po dyan,
So academic opportunities po sa mga learners talagang may kadipisilan. So, to address the so-called learning gaps, the Department of Education has implemented the so-called amendments to the calendar of activities. So, ano pong mga specificong items duman sa school calendar of activities ang na-amend? So, particular po digdi, so paragraph 3 and 4 of DO number 030, Series 2020, wherein sabi po digdi, poon sa Marso 1 hanggang March 12, 2020, nga gabos po ng mga schools shall conduct the so-called intervention and remediation activities. Ulitin ko po, from March 1 to 12, ang gabos na mga eskwelahan, pigdirihiran po kan Department of Education, Central Office, to do the so-called intervention and remediation activities na base po sa mga pangangaipo or to the unique needs of the learners. So, sisay po makakadetermine ka ng unique needs kan mga learners. Of course, it would be the teachers as well as the advisors. So, this remediation and intervention activities shall be administered by the teachers and the advisors in order to what? In order to address the learning gaps for the past 2 quarters. Yan. So, this intervention in remediation activities shall be indicated in the 2-week home learning plans to be prepared by the teachers. So, yan po, malinaw. Then, maliban po digdi sa paragraph 4.1, from March 15 to March 19, the teachers shall attend a professional development program through the so-called in-service training or INSET. So, ini pong INSET, pwede po ining gibuhon sa mga eskwelahan or it could be done by the division office. Ayan. So, the schedule for the succeeding quarters shall be adjusted also. So, nagkaigwa man kay adjustment sa pigapuntang mga quarters. Halimbawa po, quarter 3 shall be from March 22, 2021 to May 15, 2021. Ulitin ko po quarter 3 shall be from March 22 to May 15. So, ngunyan po na maabot na Marso 22 hanggang Mayo 15, quarter 3 pa sana po yan. Okay. Ang quarter 4 naman po shall be from March 17, 2021 to July 10, 2021. So, in other words po, kung hihilingon nindo, ang katapusan po kan pagklase para ngunya na school year 2020-21, iyo po sa July 10, 2021. Then, the additional 2-week period shall be compensated by a similar adjustment in the school break between school year 2020 to 2021 and school year 2021 to 2022. Okay. So, malinaw po dyan. And then, ito pong polisiya na ini na pigpapasunod kan sa tuyang DepEd Central Office, ini po shall be implemented in all public elementary and secondary schools nationwide for school year 2020-2021. Private school, technical and vocational institution, and higher educational institution, including the state and local universities and colleges offering the K-12 basic education program, are all encouraged to implement
the said guidelines. Okay. So, yan po ang mga pagbabago ta sa pigapudtang calendar of activities. So, kasubago, na-mention ko po na ang gabos na mga teachers dapat po mag-undergo kan pigaapudtang inset. So, saro po sa mga inisyatibo kan SD Oligaw City, tangani na matawan kay additional training and input ang satuya mga teachers, iyo po ang pinagibong training kan mga English teachers. So, pursuant po sa Division Memorandum Number 5, Series 2021 na ipinilabas po kan February 26, 2021, nagkaigwa po ki capacity building ang satuyang mga English teachers. Napigaapod pong Teaching Beyond the Box. Teaching Beyond the Box, empowering English teachers for improved teaching, the first SD Oligaw City English Teachers Virtual Convention. Ayan. So, ini pong Teaching Beyond the Box, sa pangingenot po ini kan Curriculum Implementation Division or the CID in partnership with the United States of America. Yan. So, ulitin ko po in partnership with the United States of America, in the Philippines, the Fulbright Philippines, and the U.S. Philippine Alumni Association. So, sinda po ang nagtabang tarabang, tangani na mabilog ining first virtual conference for English teachers. So, ginibo po ini kanakalis na March 2 to 4, 3 o'clock to 6 p.m. Philippine Standard Time at DepEd tayo Ligaw City FB page. Ta inibaga mga tugang aramtaman sa ng sitwasyon nasa pandemya po kita. So tangani ma-ensure ta ang safety kan sa tuya mga teachers, mas maray po na through virtual ang gigibuho na mga activities. So ini po ginibo po siya on a virtual forum. So ano po ang pinaka-specificong objectives ka na sabing conference? So primero po didi, in order for the English teachers to enhance content knowledge, understanding the so-called pedagogical skills in English, and for the teachers to develop feasible action plan in order to supplement modular distance learning strategies, and for the English teachers to promote strong commitment and advocacy towards teaching among Ligaw City learners. Ayan. So, sa madaling salita, maray po ini ang arog kaning mga aktibidad. Tangani na, so mga teachers naman, matawan ni mga mahiwas pang kaaraman, pagabot lalong-lalo na sa mga strategies, sa pagtutukdo, pedagogical skills na ma-develop, tangani na at least makatabang sinda for the effective and efficient transfer of knowledge to our Ligawenyo learners. So, gabos po ng mga English teachers from elementary to senior high school, including alternative learning system, mobile teachers, SDO Ligaw City, PSDSS, were included in the said training. So, kang pigsirip ko mga tugang so nangyaring virtual convention, naugma ko dumanta ang nahiling kong mga resource person, mga English teachers, Kuya Manny, hali pa sa mga Estados Unidos. Mga matitibay na English teachers, may hararom ng kaaraman pag-aabot sa pagtutukdo kan nasabing lingwahe. So, dakul ang napurot duman na kaaraman kan mga Ligawenyo teachers. So, siguro, sa inisyatibo pa, kan samuyang mahigos na English program supervisor,
mas dakol pang mga arog kaning activities ang magiginibo dyan sa SDO Ligaw City. Ayan. So, mga tugang, igwa na po kitang 40 minutes makalis po an alas 11 nin pagkaaga. Ayan. So, hello po sa satuyang mga listeners sa DCGB. Kung may mga comments, suggestion po kamo, pwede po kamo mag-type kan sa indong mga comments and suggestion sa DCGB News Online. Ta-live man po kita dyan. So mga listeners ta all over the world, good morning po sa Saindo Gabos. Nagdadangog po kamo sa samuyang programa ang SDO Ligaw City Kapehan sa radyo. Siyempre, kaibahan magre po sa indong amiga, yan. Si Ces Nasalita po, ayan. Okay, digdi naman kita mga tugang sa rupang training na pag-sponsoran po kan CID or the Curriculum Implementation Division. Ini pong Literacy Instruction Course for SDO Ligaw City, Reading Teachers and Educational Leaders. So, ano naman po ang kagayunan ka na sabing aktibidad na ini? Ayan. So, base po sa Division Memorandum Number 6, Series 2021 na ipinaluwas man kan sa muyang opisina kanakalis na February 21, 2021, ang gabos po ng mga English teachers and educational leaders magkakaigwa po or actually nagpuuna po kan sa indang pigapod na online literacy instruction course for SDO Ligaw City Reading Teachers and Educational Leaders. Nagpoon po ini kanakalis na March 8 asin matatapos ngunya na March 19, 2021. So, base po sa obheto kanasabing literacy instruction course, this online course aims to enhance content knowledge, understanding, and pedagogical skills on literacy development in English, and develop organizational and feasible action plan for school-based learning action cell. And the last one is to acquire a strong commitment and advocacy towards literacy. Ayan. So participants to this are the English and Filipino reading teachers, the PSDSS, and also, okay, so may mga identified pa idigding mga iba't ibang composition, primary, then intermediate teachers. Ayan. So, basit pa digdi po sa tuyang memorandum, this course is a NAIAP recognized learning and development activity. So, kung siya po recognized kan NAIAP, certificate of completion with CPD units will be given to the participants who will be able to complete the 10-day self-paced course. Yan. So, ano po ang bentahe sa mga participants kung sinda makakatapos ka na sabing 10-day self-paced course? Matatawan po sinda ng certificate of completion na may mga CPD units. Initabi mga tugang na CPD, importante po ini para sa satuyang mga teachers. Takon sinda po ma-renew kan sa indang mga lisensya dyan sa PRC, pigahanapan po kay pag-apodtang CPD units. So, may mga required number of CPD units na kaipuan para sa renewal. And ining 10-day course na ini, may specific na ining number kung pirang unit. So, makakatabang na po ini para sa saindang renewal. Alright. Okay. Halagad, sabi ta nga ni, di man gustong sabihon na pag nakakomplete ka na, okay ka na, matatawan ka na, ning madalian na certificate of completion as in CPD units. Dai po. Magkakaigwa manggiraray ko pigapudtang pagsumitir kan mga importanteng dokumentos o mga requirements para masabi ta na talagang nakompletar ninda an
10-day course na iyan. So, portfolio will be submitted and there will be the so-called oral revalida. Ayan. Meanwhile, duman po sa mga dai makakakompletar kanasabing course will not be given certificate of completion. Okay. Pero certificate of participation will be given to them. Ayan. So, certificate of participation sana. Dahil sinda matatawan ki certificate of completion. Lalong-lalo na sa dai makakasubmit kan nasabing mga requirements. Okay. So, after completing the course, participants shall organize and spearhead the so-called Conduct of School Learning Action Cell. Yan. So, sinda na ang mamumuno, sinda na ang magiging mga frontliners pag-abot sa pag-organize kan mga learning action cell sa saindang mga lambang eskwelahan. And then, gagamitin na nila duman sa mga learning action cell activities ang mga prepared session guides and mga learning videos from the online course. Yan. Public schools district supervisors will serve as the LAC leaders in the respective district, while the school heads and the reading teachers will be serving as LAC facilitators. Ayan. So, magayon po ini mga tugang, ta mahihiling tadigdi na talagang magiging continuous na ang mga arog ka ning capacity building, mga transfer of knowledge sa satuyang mga teachers. Ta importante na talagang capacitated pirmi ang satuyang mga teachers. Ta sabi nga ni baga mga tugang, you cannot give what you do not have. Paano ta magagarantiya na magiging marhay di kalidad ang pagtutukdo kan satuyang mga teachers kung bako sinda expert along their field. So, paano sinda maging expert along their field? They should be capacitated. And that is what our division office is doing. We are doing our best to assist our teachers so that daiman kami maririmis kan sa muyang responsibilidad towards capacitating our teachers. Okay. So, what else po? Hilingon tadig di sa satuyang kudigo. Okay. So, sabi ta po digdi, kanakalihis na mga aldaw po, nagkaigwa ki search for Brigada Eskwela Division for the 2020 Best Implementing Schools. So, base po sa ginibuming assessment, we conducted a paper evaluation and oral presentation duman sa samuyang mga napili, tulong eskwelahan sa elementary, tulong eskwelahan sa secondary. Ini po kaya mga tugang na search for best implementing schools, pigigibo po ini taon-taon bilang parte kan programang Brigada Eskwela. Piga-assess na po ang sa tuyang mga school, sisay duman sa mga eskwelahan ang nag-excel when it comes to the implementation of the Brigada Eskwela program. Idi pong Brigada Eskwela, paulit-ulit ko na pong pigtataram sa tuyang mga nainuta pang programa na ang Brigada Eskwela is a program of the Department of Education wherein ang pinaka-objeto po digdi talaga is to collate all the efforts of our teachers, of our community leaders, mga educational partners para po maipreparar ang satuyang mga eskwelahan for the opening of classes. But because nga ni po nagkaigwa kita ki eksperyensya sa pandemya, nag-shift po ang Brigada Eskwela from the normal cleaning activities or physical make-up of the schools, nag-shift po kita sa pigapuntang generation of resources towards COVID-19 activities.
So may mga activities din po kita sa mga eskwelahan na pinagibo. Halimbawa po, pagsusource ng mga face shield, mga thermoscanners, mga face mask, alcohol, and so on and so forth. And then, ang gagibuhon pa kan mga eskwelahan is to collate kung piraso naging donasyon na naresibikan mga eskwelahan na ini. And then, isusubmit po sa division office, pira ang sa indang generated resources. From there, nakapagpili po kita ki tulong eskwelahan, sabi ko nga ni, from the elementary and secondary when it comes to the highest generated resources. So, ini pong mga eskwelahan na ini, nag-undergo po sindaki pigapuntang paper evaluation and oral presentation to validate their claim na arog ka ni ang nakuha ming resources kasi ganito ang mga activities na kinondak namin. So from there, hiling mo po na duwa-duman ang eskwelahan na talagang deserve to be the division representative to the 2020 Regional BE Awards and Stakeholders Appreciation. Ano po ining mga eskwelahan na ini? For the elementary, ang representative po kang SDO Ligao City is the Palapas Elementary School, headed by the school head, Ma'am Marilu V. Argamosa, and the school BE coordinator, si Ma'am Irene Remondavia. So, congratulations. For the secondary naman, of course, we have Ligao National High School, headed by Ma'am Jessica Yusaison, and the brigada coordinator is Sir Rico Paradas. So, ini po ng mga winners, maduman po sa Sorsogon City. Ngunya na maabot na March 18, March 18, sa Webes na po yan, tangani na po, mag-receive kan award bilang mga regional winners for the 2020 Best Implementing Schools. From there po, so school heads will also be receiving the award for Best Implementing School Heads for Brigada Eskwela 2020. Then Sudua man po will also be receiving the award for Best School BE Coordinators for Best for the 2020 Brigada Eskwela Awards. Okay. So, ano pa ang kagayunan, kuya? Maliban duman sa mga best implementing schools, may mga special citations man kita sa satuyang mga partners. Of course, we have to recognize the efforts of our educational partners because without them, taman maging maimplementar ang mga programa sa DepEd. Nin arog-arog na lang kaiyan. These educational partners are really very supportive enough para sa mga programa kan SDO Ligao City. So, halimbawa na lang, kuya, ang ma-receive po kay special award will be, of course, our local government unit. So, matanggap po ang LGU Ligao City para sa Brigada Eskwela Gawad LGU. Ayan. So, congratulations din po kay Mayor Patricia Gonzalez Alsua. Lalong-lalo na sa full support when it comes to the implementation of the Basic Education Learning Continuity Plan. Sisay pa, kuya? Of course. Matanggap man ang PBN DZGB AM being one of the major partners, stakeholders kan SDO Ligao City pag-abot man sa implementasyon kan Basic Education Learning Continuity Plan being part of our radio partner. Ayan. So, radio partner ta ang DZGB AM. So, we invited Sir Glenn Barcelon to attend the said Regional Brigada Awarding Ceremony. Of course, we have to be very thankful sa PB and DZGB for giving us the opportunity na matauan ng islat digdi sa istasyon. Alam taman sa nakuyamani na dakula talaga ang role kan media
para sa information and advocacy campaign. Bako gabos na mga division offices are given the opportunity na magkaigwa ki arog ka di mga programa. And not all division offices are given the opportunity na makapagprograma sa DZGB. So, Ligao City is so grateful na matauwaning oportunidad. So, we are really very thankful sa management kan PBN DZGB. Kaya, you deserve, DZGB also deserve such particular award. So, we hope that Sir Glenn would be able to attend the so-called Regional Brigada Awards and Stakeholders Appreciation Award. This award will be given by the Regional Office. Ayan. So, maliban po dyan, dakol pa po kita. Igwa pang mga awards sa PTA, igwa pang awards sa mga private sectors, mga government organization. So, nagtao din dyan ng recommendation and SDO Ligao City through our SDS Nelson Morales para matauanin recognition ang sa tuya mga educational partners. So, igwa na lang kita mga tugang ki 4 minutes bago an alas 12. Madalion sa na, Kuya Manny. 4 na minutos na sana, mahali na naman ako. Anyway, mga tugang, Education. bago kita tuluyang magpaaram sa programang SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, Hindi kaya kung wala ka. Lumalakas na ang busina. tawan ko muna po kamo kampi kaputang words to live by. Ayan. So, sabi mga tugang, sabi Kuya Manny, igawa daw kitang tulong klase ng tao. We have 3 types of people. First, ito daw na mga tao na nagtatabang willingly sa satuya during our most difficult times. Ikaduwa, sa mga tao na pig-iiwan kita sa ere. Those people who left us during our most difficult times. Education. Asinan ni katulo, itong mga tao na nagkakausa kan sa tuyang kagabatan sa buhay. Those people who makes our life miserable. So, ano ngunyan ang reflection tadig di Kuya Manny? So, sabi ta nga ni, ano man na klase nin tao that we are dealing with, ano man na kadipisilan ang kausa o daran kan mga taong iyan sa satuya, ang pinaka-importante, we need to be good and to be kind. Sama na. Because at the end of our journey, at the end of the day, sabi ko nga ni, bako man hapot kan Diyos sa tuya, how much money do you have in the bank? Pira ang kwarta mo sa bangko. O ano ang pinakahalangkaw na posisyon na naabot mo? O kaya, pira ang pagmamayari mo digdi sa kinaban. Go education. Anhapot man sana Kuya Manny, simple man sana. Sabi ni Lord, pirang tawo ang natabangan mo, asin napahilingan mo kikarahayan. Sina, palapit na ang pagbabago. Kasi ang best legacy ng mga tugang is goodness, kindness, and compassion. May bagong paraan. So with that mga tugang, minapaaram na po ang sa inyong amiga sa radyo. Thank you very much for tuning in. Hanggang sa mga susunod pa pong programa. Trabaho tagumpay ang pupuntahan. Abangan po next week. Go education. Makakasabay ko po para sa sarong one-on-one interview. Ang samuyang bagong asumer na OIC Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Maylani L. Galicia. So thank you very much matugang and enjoy the rest of the week. Sa pagsikat ng araw, may dalang bagong pananaw.
dyan na. Magdangog na sa SDO Ligaw City, Kapehan sa Radyo. Ansarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligaw City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Ngani matauaning solusyon ang mga agyat na kang global pandemic. SDO Ligaw City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ning Ugto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Branquiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligaw City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go Education! Ang programang ini hatod sa Indo